«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Совет. Совет. Войти в совет. Советҡа кереү. Войти в совет. Советҡа кереү. Глава республики Рустем Хамитов не сможет войти в совет директоров «Башнефти». Республика башлығы Рөстәм Хәмитов «Башнефть» директорҙар советына керә алмаясаҡ. Глава республики Рустем Хамитов не сможет войти в совет директоров «Башнефти». Республика башлығы Рөстәм Хәмитов «Башнефть» директорҙар советына керә алмаясаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».